Hun nunung ciangin kha khanlawhna revival hong om kik diam? Hih tawh kisai Lai Siangtho tawh nong hilhcian thei diam? Lai Siangtho tawh kisai, Lai Siangtho en in ah revival kha khanlawhna om kik ding maw, hun nunung ciangin tua om diam cih dotna ahi hi. A masa penpen in ah Lai Siangtho sungah i et teh kha khanlawhna tawh kisai kamciam taktak mipi a dingin om mel lo hi. Pasian in ah kha khanlawhna hong pia lo ding maw cih bang bel hi tuan lo. Ahi zongin ah kha khanlawhna hih leitung mi buppi a dingin kha khanlawhna kamciam om lo a, ahi zongin Israel-te a dingin ahih leh kha khanlawhna, khanlawhnapi kamciam khat bel om hi cih tua a masa in i phawk ding deih hi hang. Leitung tangthu i et ciangin ah khanlawhna i cih diak theih dingin a hun pawlkhat om to diudeu hi. Hin tua hunte i et ciangin ah a hun dangte sangin Pasian in ah a nasepna pen kilangsak zaw deuh, kimusak zaw deuh leh kilawm hi. A hun dangte ah Pasian na sem lo maw ci leng lah na sem mah hi. Ahi zongin a hun dangte a sepzia sangin ah a tuam zaw deuh, a lamdang zaw diakin na a sep hun, a hun pawlkhat om a, tua hunte pen en a diakdiakin ah revival i ci diak hi. A mite a mawhna uh kisik kikin ah Pasian zuan uh a, nuntakna kikhel takpi in ah khanlawhna takpi om a, tua banga revival cih pen leitung tangthu ah gam tuamtuam ah a om kawikawi ahi hi. Mikangte gam khawngah a om zah khat in ah zong ei gam khawngah zong om lel a, i deih bangin ah ahi zuahzuah lo tawh a kibat hangin ah a hun hun in ah Pasian in ah hong omsak hi. Khat veivei a gam bup in ah a omsak hun zong om a, khat veivei lah a minam bup maw, ahih kei leh a khua bup maw cih bang, tua bangin ah a omsak hun zong om hi. Tua ahih leh a beisate bel i ci koih pak phot ni in, mailamah khanlawhna hong piang thei lai diam, Lai Siangtho in hong bangci gen hiam cih kikum suak ding hi hang. Lai Siangtho ah i et ciangin ah khanlawhna, tua banga kha khanlawhna hong tung dingin mipi khempeuh tua banga khanglo ding cih dan lian taktak kamciamna om lo hi. Ahi zongin Lai Siangtho hong gen thu pawlkhat pen bang thu hong gen hiam cih leh, minam khempeuh in ah Pasian um ding uh, ahih kei leh minam khempeuh vantung kimu ding. Gentehna in, Kilakna a lian 5 a neu 9na bang en lehang, tua vantungah minam khempeuh, paunam khempeuh om hi ci-in ah hong gen hi. Mate a lian 24 a neu 12 pan en lehang, leitung khempeuh ah lungdamna thu kizel ding a, tua khit ciangin ah beina hong tung pan ding hi a cihna zong om hi. Late nambat 22 a neu 27, 28te bang en lehang zong, a Judahte bek hi lo in ah, a Gentile-te ahi zong hih leitung minam khempeuh in ah Pasian phat ding, Pasian mu ding cih thute om hi. In tua dan in ah i gen theih, i kawk theih ding thu pawlkhat om a, tuate i et ciangin ah bel vantungah ahi zongin ah, a leitung mahmah ahi zongin mi khempeuh in ah Pasian mu ding, bangci ding a, milip in a mu ding ahi lian kei zong minam khempeuh mate, tua bangin Pasian kithei kimu ding cih a genna om hi. Ahi zong tua bangte i et ciangin ah tua ci ahih manin, hih gamah, ahih kei leh hih khua ah, ahih kei leh hih leitung bup huam in ah revival nakpi tak tung ding hi cihna zong lah hi tuan lian lo hi. I lunggulh ah bel revival nasia mahmah a leitung bup ah hong tung hen la, piangthakte zong nakpi takin Topa sungah zungthuk kha in, piangthak nai lote zong piangthak ziahziah leh i ut ahi hi. Tua a dingin ah zong thu i ngen a, tua a dingin ah zong antang in ah, hanciam in ah, ei mun ciat panin ah nakpi takin ah kisem hi. Ahi zong tua banga i hih teh, upna tawh bel nget ding hi a, ahi zong Pasian in hong kamciam cih banga i kawk theih lian ding bel om khol lo ngei mah hi. Ahi zong i kawk theih ding om lo ahih teh, hih pen hih lo ding maw, thu ngen lo ding maw cih zong lah om tuan lo hi. Mite a pianthak theih ding, mi khempeuh in ah a mawhna tawh kisik kik a, Jesu Khazih um a gupna a ngah nading uh Pasian deihna ahih mah bangin ei i deihna, ei i lunggulhna zong i hihsak ding tua pen Pasian deihna ahi hi. Tua hi in Lai Siangtho sungah revival te en lehang a diakdiakin ah revival a kician mahmah in ah mun thum ah kimu thei hi. A masa pen koi ah kimu thei hiam cih leh, Ezra te hun lai in ah kimu thei hi. Ezra te a saltanna uh pan hong ciah uh ciangun ah Ezra pen amah ngiat Pasian thu nakpi taka sim a, tate sin a, tua cianga nuntakpih a, tua khit teh hilhkhia dingin amah deih taka hong kiging. Tua khit ciangin ah Pasian thu hong genkhia. Pasian thu lai, hih thukham cin, tua hun laitak thukham cin ah, Lai Siangtho deih taka sim. Tua banga a sim ngekngek cianga a hilhsawn pawlkhat omin tuate tungtawna Israel-te lakah revival pi khat tungin ah a nuntakna tawh kikhelin a mawhna tawh kisikin Topa zuan ziahziah in tua bangin om uh hi. In tua revival a pian nadingin ah Lai Siangtho mah hoih taka sim ciatciat uh a, tua mah hoih tak kihilh ciatciat uh ahihna kimu thei hi. A nihna ah, Josiah hun lai-in ah zong revival golpi, a gambup huamin ah revival pi khat hong piang hi. Ahi zong tua revival pen thakhat thu a vantung pana Kha Siangtho hong kibuai in hih ci pian cih bang hi masa het lo hi. Kum 300 val phial a kimu nawn lo sa Mosi thukham Lai Siangtho pen biakinn sungah hong mu in, tua ciangah hong muh teng paipih uh in kumpipa mai-ah hong simkhia uh hi. Kumpipa mai-ah hong sim uh ciangun ah, kumpipa ngiat a mawhna teng kiphawk in, a puan balkek in, vut lakah kibual in, ippi puan silh in, amah ngiat tungah revival hong tung. Tua khit ciangin tua thu mah Lai Siangtho mah sim uh in, tua banga mipite tungah a simkhiat uh ciangun ah, a gambup un ah revival pi khat hong tung a, a bawl ngei lo uh, a mangngilh uh ci mai ni, a bawl nawn lo uh, Paisan pawi cihte khawng bawl kik uh in ah revival nasia taka piang hi. A thumna koi tengah hong piang hiam cih leh Sawltak a nihna, Sawltak a lian nihna ah kimu thei hi. Pawlpi hong kiphuh ni hi a, tua hun mah in ah Kha Siangtho hong kumsuk in nakpi takin ah revival hong om in tua kipanin ah, lungdamna thu kitangko khia a, pawlpi kiphut in ah tuni dong tua a kizom ahi hi. Tua hi in a huam in ah tua teng thum bangah revival nasia mahmah. Tua revival a thum a hong piannate i et ciangin ah Lai Siangtho mah hoih taka a sim ciatciatna uh hi. Pentecost pawi ni a revival bangah, Peter in na thah uh, mate, Jesu pen tangtawng a kipan a, kamsangte hong gengen Messiah hi ci-in ah tua khit teh bang ci, Joel a lian nihna khawng mah limtaka sim kik in hilh sawn lai hi. Tua hi in Lai Siangtho mah kisim ngiatngiat, Lai Siangtho mah kihilh ngiatngiat, tua ciang revival a piang ahi hi. Tua hi in revival a pian nadingin ah thu i ngetna ah ahi a, revival piang dingah a lunggulh ei thu umte in ah i phawk ding bang hiam cih leh, Pasian in ah a kha hih banga hong busuk dingin hong zau lensak mang ding cih bang hi lo hi. Revival man taktak i deih leh i vekin Lai Siangtho en ding hang a, sim ding hang a, Lai Siangtho bangin ah nuntak sawm ding hi hang. I mawhnate kiphawk ding hang a, kisik ding hang a, tua khit ciang Topa zuan in ah tua bangin ah kalsuan lehang revival man taktak hong piang thei ding hi pan hi. Lai Siangtho lo tawh revival om thei lo hi. Tua ahih manin ah, revival man taktak i neih leh Lai Siangtho hoih taka sim a, hoih taka zui a i kihilh ding, tua pen a thupi penpen ahi hi. Mi pawlkhatte in ah revival thatang cih kei in, Lai Siangtho in mun ngah loin a thatang dian kei, a thatang tawn kei, a thatang lawp kei pawlkhat om hi. Tuate pen Lai Siangtho tawh kituak revival hi het lo ahihna zong i muh, i phawk ding thupi sa ing. Tua hi in, Lai Siangtho ah tua dan a hun nunungte revival tua ci pian in cih kamciamna lian om lo a, ahi zongin ah, mi khempeuh in Pasian thu za a, Pasian a up theih nading uh, Pasian deihna ahih manin ah tua i deihna in ah thu ngen a revival i lunggulh ding thu i nget ding mah hi. A tawpna ah den a i cih mah bangin Israel-te a dingin ahi a leh revival pi khat bek Pasian in ah hong kamciamna om hi. Roma a lian 11na, a diakdiakin ah Joel a lian nihna bang en lehang zong hun nunung ciangin ah, bang thu bang la piang ding mate, nite mial ding, khate si suak ding, ahi zong tua ci tua ci ding, a tapate uh, a tanute uh, kamtuam a pau ziahziah ding cih khawng, tua ciangin ah thukhenna a om zah khat a Israel-te, kiphawkpi, kiphawk thakna khat hong nei ding uh. Tua tawh a kizom, tua tawh a kibang nai, a kibang huaihuai mah in ah Paul in zong hong hilhna om hi. Rom a lian 11 a neu 24-na pan hong sim nuam ing. Rom a lian 11 a neu 24-na pan hong sim ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in gamlak tanluan kung pan nang hong satkhia in nangma pianzia tawh kilehbulin tanluan kungah nang hong peh hi. Tua ahih manin Pasian in tanluan hiang taktak ahi amaute a kung tungah peh kik zaw peuhmah ding hi lo ahi hiam? Ni khat ni ciangin ah tu laitak pen ei hih lohna khatah hong kipeh hi ci. Israel-te in ah Jesu na nial uh ahih manin ah Gentile-te hong kipeh ahi hi. Ahi zong ni khat ni teh eite hong kilakhia kik in a tanluan kungah a tanluan hiang mah kipeh kik ding hi lo ahi hiam ci ahi hi. A neu 25-na. Tua ahih manin sanggamte aw, no ngaihsut tawmna ah pilna kisak khak loh nadingun hih thusim thei lo a na om ding uh ka deih kei hi. Tua in, tua thusim in Gentile-te kicinna hong tun matengin Israel mite tungah tawlkhat sung mittawtna a om hi. Tu laitakin ah mittawtna a om hi. Tua bang i cih ciangin ah Judah khempeuh a vekvua piangthak lo a ci i hi kei hi. Judah piangthak tamsim om hi. Ahi zongin a gambup min tawh maw, a gambup huam a, tua banga Jesu Khazih pen a Messiah vua a sang nai lo ahi hi. Israel mite khempeuh in hotkhiatna a ngah ding uh hi. Lai Siangtho sungah Zion khuapi panin Honpa hong pai ding a, Jacob suan sung panin Pasian a up lohna uh a heikhiatsak ding hi. A mawhnate uh ka lakkhiatsak ciangin amaute tunga ka bawl ding thuciamna in hih thu mah ahi hi, ci-in a kigelh hi, ci-in ah tua bangin Paul in ah, tu laitakin tanluan kung a kilakhia hi a, amah ahi lo khat a kipeh ahi hi. Tua ni ciangin, ni khat ni ciang tua a hiang kisat tanin ah a tanluan hiang mah kipeh kik ding hi lo ahi hiam? Tua hi-in Gentile-te aw, kipilsak kei un hi, kisa mawkmawk kei un. Hong kisatkhiat kik hun hong tung ding a, a hiang taktak a kipeh kik hun hong tung ding hi. Tua ni ciangin Zion panin Topa hong pai ding, hong kikokhia ding hi, ci-in ah hong gen hi. Tua khempeuh in ah Judah-te a ding a, a gambup min uh tawh Topa Jesu Khazih pen Messiah hi mah mawk hi, i Messiah na hi ci a phawk ni hong om in, tua ni pen, ahih kei leh tua hun pen hun nunung a revival pi hong hi ding hi. Tua hi-in Israel-te a dingin bel revival pi khat a kikamciam hi a, tua i simte pen ahi lo, Isaiah sung khawng, Jeremiah sung khawng ah zong om hi, Ezekiel ah zong om hi. Tua hi-in Israel-te a dingin ahih leh revival pi khat bel om lai hi. Ahi zong pawlpi a ding ahih leh tua banga revival hong kikamciamna lian om lo hi. Om lo i cih sam hangin ah, hih teng mun kawk a revival hong pian cih theih nading a om lian lo bek hi a, mi khempeuh gupkhiatna a ngah nading Pasian deihna ahih manin ah, tua ding a thu ngen a, tua dingin ah zong ei lampang pan i kigin theih zahzah kiging a, Topa in revival hong tunsak nading Kha Siangtho hong bua a, a diakdiak hong bua ci-in ah hong pai kikkik nawn ken cin, ahi hang Kha Siangtho a lamdang a na hong sem a, mi tampi tak hong pianthak nading, mawh neite a mawh lam uh kiphawk a, Topa hong zot theih nading uh, tua pen nakpi takin thupi hi. Tua hong pian theih nadingin thuciam Lai Siangtho sunga revival pi lite i et teh Lai Siangtho mah sim ciatciat uh a, kihilh ciatciat uh ahih manin, Lai Siangtho sim ciatciatna, kihilh ciatciatna lo tawh revival man om thei lo ahih lam zong phawk ni, ci-in ah tua teng tak kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.